Pamiarsa, antuk kumulatif kantos ring rahina Sukra dibi, wilangan pasien kenak COVID-19 ring Kota Denpasar sampun kantos langkungan 14.000 diri. Lianan punika, kasus positif katureksain kantos langkungan 14 diri, miwah pasien sane padem wenten 305 diri, raris kasus aktif sane kantun karawat wenten 256 diri. Anut ring data rainane dibi, kawentenan pasien sane kenak maweweh 19 diri, miwah kawentenan kasus positif COVID-19 maweweh antuk 14 diri. Asapunika taler ring wilangan pasien sane padem maweweh adiri. Manut juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, I Dewa Gede Rai, panglimbak COVID-19 ring galahe mangkin kantun mamargi tur molihang uratian saking samian angga. Dewa Rai nyarengang samian krama antuk setata waspada ring kawentenan pandemi puniki. Yadiastun sampun kaicen selah antuk maparikrama, pamargin protokol kesehatan patut setata kalaksanayang, napi malih sane mangkin sampun wenten mutasi COVID-19 antuk varian anyar. Krama mangda sampunang ngluputang prokes mangda panta kasus COVID-19 ring Denpasar sayan nincap. Ring dija magenah krama mangda setata waspada tur disiplin ngamargiang protokol kesehatan, napi malih virus sampun mutasi. Makudang-kudang utsaha kalaksanayang sajeroning nyokong nedunang zona resiko, panglalahan, nincapang wilangan pasien kenak saha nambakin kasus pasien padem. Anut ring kanan inucap, raja kamargiang operasi yustisi protokol kesehatan, sosialisasi miwah edukasi berkelanjutan, nganggen mobil calling utawi door to door, saha nglaksanayang penyemprotan disinfektan ring wewidangan antuk terpadu. Asapunika taler Pemkot Denpasar taler setata mautsaha antuk nincapang program vaksinasi majeng krama. Dewa Rai taler ngwewehin Satgas ngijen pangruhan majeng krama sane madue penyakit bawaan utawi krama werda mangda sayan nincapang disiplin protokol kesehatan. Ring kanan mangkin muatang sinarengan angga sajeroning nampenin panglimbak COVID-19. Bisnis Bali nguningayang.